Abamenyi korwa ase chinsemo echio gati yabo abaonchoreria babere bagwesokia na kwemurunganeria chinchoke echio chire ase omochie oyomo, echio bateire buna nigo chiabachandire kegima anene goturubania obonchoreria bwabo ase bagendererete kobwatoka ekerero kiabo na kogania omomenyi gose omonyene chinchoke echio kwenekia buna ngochirusia are ase keria bagoteba buna nigo achitugerete ang'e nase bagokorera obonchoreria. Oboonchoreria abwo korwa ase echiiro ye rigoma nigo boigo banyarire koba bakoboria eserekari y'ekaunti enyare koba igwesoanania nene ewizara y'oboremi buna enchera eyemo y'okoenekia omonyene oyio onyarire koba gakong'anyia chinchoke echio korwa ase ensemo eye nigo achire magega ye chinchoke echio gotuborania obokoreri bwa botambe bw'oboonchoreria ase echiiro eyio ye rigoma. Ase rituko ria rero nigo chinchoke echio chiaba chigoita chingoko isano nemo, Ase nonya nabo omokia bw'ogoikera omonyende chinchoke nabo okonyora chibicha chie chingoko echio otaba gokonyarekana kobwatikana ne chinchoke echio chiatindiete kegima. Ngorobu Janet Nyamoita, ee korwa rigoma. Naimoka mambia, nagenda ase ngokora ebiasara nsokie ebituma, nasokia naikaransa ororo. Ake igo naimoka, nateba tiga ng'ende nchie koroseria abana lunch. Nachia goika nchera nanyora echirani yane egontebia minyoka ngogoakera esimi nanyora ore mteja, namotebia yaya tari inde mteja, eywo ne ne network, ontebia chinchoke chiaitire chingoko chiago. Nabwata na nana naenda mwaye naimokia egetambaa, ekero naimokia egetambaa nachia kominyoka nanyora chinchoke chiabeire chinyinge mono. Nachia koimokia chingoko nchikonye chianga, naigora omorango. Chinchoke chiambwate gochia nyomba nonye chiaitire chingoko chiakorire, tingona nkominyoka gochia nyomba chinchoke chiambwate, nachia koimokia oborangeti nyebisi chiasoa borere, nachia gosoka isiko naimokia egetambaa chiaminyokia, chiansokia mpaka isiko gochia maega. Ase amarieta nkorokwa James Ogaro, otwarenge koranda isiko igaa, twanyora chinchoke chiamokire korwa igoro igaa, chiaitire abanto abange inse, bono nabo toangaegete korwa mambia goikera bono. Echiatoseria korwa ase egasi, ntori gokora gasi. Chinyoki echi chire chia Jones, Ribwonye aria ng'umbu iga iga namotebetie ritang'ani achirusie tachirusia ororo. Nchiitete eng'ombe yane naende ngachia komotebia ontebie ng'a ndemererie kobwena ande. Akabwata akang'a chisiringi ikomi agantebia ng'ende ngore Piriton. Nkagora Piriton inche nkanywa, nkagora Piriton nabantebia tantang'ereti nyagetari, antebetie noche obwene, iga aywo akaera. Iga atugete akonya oboke ang'e na mwane gesieri. Nonya ataborete ribati iga chikonywa amache korwa mwane, namotebia achirusie obwangire, ngochia komotebia twomane. Toraganie eserekari esoe ime etokonye. Gaki nkonye morusie chinchoki echi chinsa nonya na abana bane bachiraite, ase eng'encho chiang'iteire ebinto ebinge chiaitire eng'ombe chikebeka chingoko naende chiakorire kong'ita, achirusie ororo nabo chirang'ite nonya.